محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ولذلك فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Hadirin kaum muslimin, jamaah Jumat rahimakumullah. Pertama-tama, pada toni mai naripatarakka sitenra asukkuruketta. Koitoparo paimeng tauta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naripakedde'i sininna passuroanna, ripaddupai sininna passuroanna, enrengnge ininiriwi sininna anu nappesangkangnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan penuh keyakinan bahwa tidak ada keberuntungan, tidak ada kesuksesan melebihi taat kepada perintah Allah. Dan begitu pun sebaliknya, hadirin, tidak ada bahaya yang lebih besar bagi kita seorang hamba melebihi durhaka, bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam senantiasa kita haturkan kepada junjungan kita yang mulia Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai uswatun hasanah, sebagai akkacuereng madeceng ri lalenna iyewe atuo-tuongettae, sarekkuammengngi nato salama lino makkutoparo matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Hadirin kaum muslimin, jamaah Jumat rahimakumullah. Hari ini kita sudah berada pada tanggal 19 Rabiul Awal tahun 1447 Hijriah. Yang mana bulan Rabiul Awal ini masyahoro'e ri seseta iyanaritu uleng rijajianna koritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna iwe uleng Rabiul Awal e. Narimakkuannanaro, ya, umumnya iyaro idi umma sellengnge, ya, tania bawang ko Indonesia, bahkan seluruh dunia. Tungke-tungke takkappona, yarega polena uleng Rabiul Awal, engkaki mebbu seddi acara. Ya, ri lalenna iyaro acarae engka pabbaca akorang. Ya, ri lalenna iyaro acarae engka paccarama. Ya, di dalam acara tersebut ada orang yang membacakan tentang sirah Nabi. Ya, ri lalenna iyaro acarae engka mappanre, engka massidekka. Ya, lalu kemudian ripakkasengengngi iyaro acarae al-ihtifalu bi dzikri maulidin nabi, perayaan peringatan Maulid Nabi. Ya, ko idi Ogi e makkedaki mammaulu. Ya, pada-pada iya melo'e ripapole ri lalenna iye masigitta e, insyaallah dua malam yang akan datang. Nah, aga akkattana perayaan peringatan Maulid Nabi ini, hadirin? Aga akkattana tau mammaulu? Ya, limadza nahtafilul maulid? Kenapa kita merayakan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Makkedai anre gurutta, saisa akkattana tau mammaulu tungke-tungke taung, iyanaritu untuk pakabarui pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba engka adanna Ara'e, ada pepatah Arab yang mengatakan, "La hubba illa ba'da ma'rifah." Ya, tak kenal maka tak cinta. Ya, mustahil kita akan mencintai sesuatu kalau kita tidak mengenal sesuatu itu. Makkotoniro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, De' namungkin engkaki saisa to mappoji lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narekko engkaki de' nariisseng, de' narijeppui makkeda iga iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, makanya lalenna amulukengnge ada pembacaan sirah Nabi. Ya, di sebahagian tempat itu ada pembacaan barasanji, nabettuang ogi. Ya, nasaba iyaro ri lalenna barasanji itu bercerita mulai daripada lahirnya Nabi sampai Rasulullah diangkat menjadi rasul, engka maneng ri lalenna barasanji. Ya, makanya di sebagian tempat itu dibaca barasanji, dibettuangi aga akkattana sarekkuammengngi engkaki misseng iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ketika kita mengenal Nabi diharapkan akan tumbuh perasaan cinta di dalam hati kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, nasaba iyaro pappoji lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu ero saisa modala, ya, modala loppo iya weddingnge mancaji saba' nato sibawa matti ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna suruga pammasena. Engka siwettu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa sahaba'na maddeppu-deppungeng. Ya, faja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba ada seorang laki-laki Badui, engka seddi oroane Arab pabbulu takkappo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasa'ala an-nabiyya, wettunna lettu ko seddena Nabitta, natanai Nabitta nasaba seddi pakkutana. Yang mungkin pertanyaan itu agak aneh terdengar di telinga kita, hadirin. Aga pakkutanana iyaro oroane lao ri Nabitta, "Ya Rasulullah, matas sa'ah?" Wahai Rasulullah, kapankah terjadinya hari kiamat? Eh, surona Puang Allah Ta'ala, uppannaro naseng pole akkamakeng lino? Mammekko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengkalingai pakkutanana ero oroanewe denre. Lalu kemudian Rasulullah balik bertanya kepada laki-laki tadi, "Ma a'dadta laha?" Aga memeng bo naseng modala'mu pura mupassadia untuk moloiwi apolengenna akkamakeng lino? Manengka ero makkutanang. Apa yang telah engkau siapkan untuk kedatangan hari kiamat? Makkeda ero denre oroane, "Ya Rasulullah, ma a'dadtu laha min kathiri salatin wala saumin wala sadaqah." Eh, surona Puang Allah Ta'ala, de'to naseng namega modala sempajang sunna'ku upassadia untuk moloiwi apolengenna akkamakeng lino. Wala saumin, nennia de'to naseng namega puasa sunna'ku pura upassadia untuk moloiwi apolengenna akkamakeng lino, eh, surona Puang Allah Ta'ala. Wala sadaqah, nennia de'to naseng namega modala fassidekkaku upassadia untuk moloiwi apolengenna akkamakeng lino, eh, surona Puang Allah Ta'ala. Ya, jadi saya tidak mempersiapkan dengan banyak salat sunnah, dengan banyak puasa sunnah, dengan banyak sedekah untuk menghadapi kedatangan hari kiamat. Nakia makkeda ero oroane, "Walakinni uhibbullaha wa rasulah." Nakia, eh, surona Puang Allah Ta'ala, memang de' namega sempajang sunnahku pura upassadia, memang de' namega puasa sunnahku pura upassadia, memang de' namega passidekkaku pura upassadia untuk moloi apolengenna akkamakeng lino, walakinni uhibbullaha wa rasulah. Nayakia issengngi, eh, surona Puang Allah Ta'ala, sesungguhnya saya cinta kepada Allah dan saya cinta kepada Rasulnya, dalam hal ini engkau ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napodangngi ero oroanewe, "Anta ma'a man ahbabta." Jika demikian, engkau akan bersama dengan orang yang engkau cintai. Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka wettunna iyaro sahaba'na Nabitta nengkalinga Nabitta napodangngi iyaro oroanewe makkeda, "Anta ma'a man ahbabta," sipojiko, sibawako matu tau mupojie ri esso ri munri, nigi-nigi tau mupoji, iyatonaro mewa sibawa. Maka pada saat itu para sahabat bergembira. Gangkanna makkeda Pangulutta Anas, "Ma farihna bi syai'in farihna bi qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Kami para sahabat tidak pernah merasa gembira terhadap sesuatu, melebihi kegembiraan kami ketika mendengarkan sabda Nabi, 'Anta ma'a man ahbabta,' engkau akan bersama dengan orang yang engkau cintai." Lalu kemudian Sayyidina Anas radhiyallahu anhu melanjutkan, "Fa ana uhibbun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam," maka jika demikian aku cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Aba Bakar, dan saya cinta kepada Sayyidina Abu Bakar. Wa Umar, dan saya cinta kepada Umar. Wa arju an akuna ma'ahum, dan saya berharap akan bersama dengan mereka kelak di surga, bihubbi iyyahum, karena saya termasuk orang yang cinta kepada mereka, wa illam a'mal bimithli a'malihim, namuni naseng dari segi amalan, dari segi ibadah, tentu saya tidak akan menyamai amalan mereka. Tentu naseng de' ulle pappadai pakkasiwianna Nabitta, de' ulle pappadai ibadana Nabitta, de' naseng ulle pappadai ibadana Pangulutta Abu Bakar, de' ulle pappadai ibadana Pangulutta Umar. Akan tetapi saya berharap akan dikumpulkan bersama mereka kelak di dalam surga, bihubbi iyyahum, karena saya cinta kepada mereka, sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Anta ma'a man ahbabta," engkau akan bersama dengan orang yang engkau cintai kelak di akhirat. Maka hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, cinta kepada Rasulullah ini adalah modal utama untuk bisa berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di surga kelak. Hadirin kaum muslimin, sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Nah, bagaimana caranya untuk menumbuhkan rasa cinta kepada Nabi? Di antara caranya yang pertama adalah kita memperbanyak, ipabbiasai aleta bacai sirana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, hari ini banyak sekali ulama-ulama kita yang mengarang, yang menulis buku sirah tentang perjalanan hidup Nabi. Engkana purana bettuang dalam terjemahan bahasa Indonesia. Ya, maka itu sekurang-kurangna melli ceddi ko bolata, ibacai, ibacangi beneta, ibacangi wija-wijatta. Ya, atau kita membeli kitab Fadailil A'mal. Ya, di dalamnya ero ada kisah tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diharapkan dengan pamegai baca iro sejarahna Nabitta, sirona Nabitta, itu akan timbul perasaan cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua, di antara caranya untuk patompoi fappojitta lao ri Nabitta, kita banyak mendengarkan ceramah tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari ini sudah banyak ulama-ulama kita di media sosial, di YouTube, di Facebook, TikTok, dan lain sebagainya, ceramah tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka itu ipabbiasa aleta mengkalingai dengan harapan, dengan banyak mendengarkan kisah-kisah Rasulullah, weddingngi tompo pappuji ri lalenna atitta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang ketiga, di antara cara untuk patompoi fappojitta lao ri Nabitta, ifamegai massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba engka adanna gurutta, "Man aktsara min dzikri syai'an ahibbah." Barang siapa yang banyak menyebut sesuatu, maka dia akan cinta kepada sesuatu itu. Ya, maka ifamega salawat lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan harapan, dengan banyak bersalawat kepada Nabi akan timbul cinta kepada beliau yang sesungguhnya. Hadirin dimuliakan oleh Allah. Kemudian yang terakhir, di antara cara untuk patompoi fappojitta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu rielloi ri Puang Allah Ta'ala. Kita memohon kepada Allah agar Allah menganugerahkan kepada kita cinta yang sesungguhnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaseddi paddoangeng biasa narampe anre, napagguruakki anre gurutta, "Allahumma inna nas'aluka hubbak." Ya Allah, saya memohon cinta kepada Engkau, wa hubba nabiyyik, dan cinta kepada nabimu. Maka hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah di antara maksud kenapa kita merayakan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, litamniyatil mahabbah bil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, untuk menumbuhkan cinta kita, memperbaharui cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana cinta tersebut adalah merupakan modal untuk mewai sibawa Nabitta matti ri lalenna suruga pammasena. Makkuniro kapang urapi palettukekki ri lalenna iyawe khutbae, muare pabarakkai lao ri pada idi maneng, lebbi-lebbi fa lao ri alena tau mabbicarae. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas sami'ul alim.